Phangcherop Government ME School along Ason Tinta Kaduredon. Bokajana long ta Bhogali Bihu apan Kachisigdon. Ingdeng Plikebra Narkep KSA Ninkan Isegamai Pi Kapaman Panjapan Tirika Mamai Keseng. Kardom Pini Adap Abirta long penili sami jilihan sepi non-arjik tham bertang ton pen. Lakha engkor rapon nilip MSC constituency kaparlo koila mati pen kahilo kilometer crane narkep sose inglong ahawaralong lokacharli ahem mission kaviderajok osomaratum lokacharli anathu kaduredun. Karbenglong Autonomous Council Education Asai Kampen Kabor Ipaduponsi Inglong Arlok Thepai Thereng Kidor Ratatum Lo Charlie Thekbek Nang Chipu Kamathake Mepik Alam Thelo Bonde Isi Ningduk Mimi Alama Banke Non Anta Ajhaka Demalong Mate Atogano Inglong Ahawar Alongke Loke Charlie Ahem Do Puboy Pitsitami Ason Avarsai Kadure Lapet Than Bangatum Methang Asai Kacheklem Damde Lapuson Kedo Kagajok Jasemet Halahai Ahawar Malong Kedo Osumaratum Loke Charlie Anathu Katikuk Nangasot Dokoklo Lason thak se koila mati pen kahilo kilometer crane capsese Phangcherop Government ME School alongta penang an avarsai kadure dundo bangso school ake kidamtang ningkan fresher kebra phokebra phli aningkan hotse kimponno boda non anta towar mesenavi ringbell dopusinami mesen ki jonalang ave ahoyar pong ave lapen than bangta kadure do kokajok Charlie Osumaratum ke Charlie katikogasot do koklo টিচাৰ কেইজন আছিলে টিচাৰটো এনে 8 জন হ'ব লাগিছিল এম স্কুলত কিন্তু এতিয়া হেডমাষ্টাৰৰ নাম কি আছে হেডমাষ্টাৰৰ নাম হ'ল শ্ৰী বিক্ৰম ৰসা এছিষ্টেণ্ট টিচাৰটো মই ভালকৈ গম নাপাওঁ কিন্তু এটা অসীম গোহাঁই বুলি আছে আৰু হেৰি চেতিয়া এটা আছে বিপুল চেতিয়া আৰু জনৰ নাম কি লেংগুৱেজ টিচাৰ ৱেলছন তেৰণ আৰু কেইদিন চলি আছে এইটো স্কুলটো বহুত বছৰ হ'ল এতিয়া বৰ্তমান লকডাউনৰ কাৰণে ইমান ঠিক হোৱা নাই ষ্টুডেণ্ট কিমানজন আছে এতিয়া বৰ্তমান এনেই এম ই স্কুলতো 26-27 জন মান আছে চব মিলাই কিমান হ'ব আৰু ইয়াত এল পি স্কুলত বহুত আছে এল পি স্কুলতো 40-45 জন আছে এম ই স্কুলটো এতিয়া বৰ্তমান 26 জন 28 জন তেনেকুৱা আছে মানে স্কুল Rongalong Lokacharli Ahem Dolo Pusi Osumaratum Lapan Api Apotum Anta Ningcha Pathepansi Ningcha Parangpono Srami Bangso School Ahem Doko Kapita Ason Avarsai Kadure Donajok Ningcha Parang Naklo Lase Prabjen Pen Karbenglong Autonomous Council Education Asai Kamatum Nang Humrira Bangso School Kapatang Ponjiapan Siding Ponang Jipusi Kachuningri Padopon Koilamati Pen Samson Ningti Karbenglong Live Pinipen Bhogali Bihu Kechenglo Assam along relong Bihu Nakeda Redajok Bokajan Ahawar Prekja Mademalong Bhogali Bihu Katalon Japan Kachisik Chedang Dode Sangse Padopon Bomno SMS Akhayatum Bongsi Laban Missing Akhayatum Anke Bhogali Bihu Katalon Japan Sokpuna Hem Kikim Theng Abui Kasalam Hai Hui Pen Chenglok Him Ketop Nempo Aladu Narikol Laru Hai Hui Kasalam Pon Dode Sangse Lasonsi Thekpon Long Lapen an kimi ke choji aphan pregjam ahan anparta langa okpen ki sekedang ponta doji laso bihu hot lang okenam chihung soji bangsojok hithi alongta non malongke lang ok masabador arlu deta hai labangso ningkarong lapen ningkang samka chipipon bhogali bihu katalon keme senji aphan nilitum karbengong life ahin penta kedo an solang dorat atomaphan ahir jomi pajardonlo Bokajan Benanan Terang Karbenglong Live Ekal Abhiyan HDP Samiti Pen Ingdeng Pharo Isira Plikep Swami Vivekananda Amhangke Thekarnia Phan Panong Ponsi Moiso Kiling LP School along Akangda Yangdeng Kacharli Osumaratum Phan Arjan Kihi Kachipati Mesen Pen Kibipon Mipiglo Pini Banke Swami Vivekananda
mahang thei phan pang baram si ni tum ekol bidaloi anchol committee pen kaping khara teng si da khidipi song committee stame pinyar ni me thailong si ar koi ni ap ni phai cap ani dang moi sogling LP school long chipati lo la si da pinangan student mane lo chal yu somar arong tin pen la long thong cap bidaloi do ni tum he so long thong cap la borjan angkang khidipi song angkang do lo so somar chiwan si pini chipati lo la si so chipati eng bong pen bang thom akorjang ar somar tum long Adap bang ke isi art competition ben si nilitum dipon lo je nilitum han angsong ben pulo je hopda isi ekolvik pusi pulo la hopda isi ang 6 tarik pen 12 tarik an nilitum han la ekola putha mane nane ke art lo ba khela pusitami ba la da quiz competition oitela sonsi dolo lahai sitami konana asons long ke bilek asons sonsi nilitum patipon mom Bukajan penananterang Karbeng long live Kewangji thang ni phai troxy narkep lapan sirkep arni ingdeng plikebra narkep kese ningkan esek amai pi kapaman ponje phanpura kedamtang arkoni phai khri iserni sildharampur pathoklam tirikam amai ke sengamai padupon Labangsu amai long kese hawar ke hat aru amai pu sotro teron ahin pen kachi phan pu pon amai long kachi tongdon aluhi aman pen Karbeng long Autonomous Council Iembarim Bidya Singrongpi Mahamaya Constituency BDC Chairman Arson Rongpi KSC Maipu Bijoy Be KLNLF Kongchun Bang Thong Teron Pendanglok Penangan Man Kedotum Chitongdon Bangsu Tirikama Maike Sengamai Long Ningkan Nesekamai Pi Kapachun Ponja Phanpura KLNLF Kongchun Bang Thong Teron Aphan Tirikam Amai Maipu Lapan Anil Kiling Aphan Chunbang Lapan BD Soroki Pidunahin Karbeng Long Autonomous Council Yem Barim Bidya Singrongpi Karbeng Long Autonomous Council Yem Lun Sing Teron Karbeng Long Autonomous Council Deputy Chairman Riteshing Hipendanglok Rongasaratuma Phansi Pekpon Bangso hut kese amai phukaning je ponatengke non ke bangji thang ni phat troxy narkep lapan sirkep arni pensi bangso ningkan ni sagamai pi paman bompo Charlie Songja pitum dak si radam nai hala bang solong la so pamanji phan pindak keching si decision committee ame ke pachun pon padulo la so decision committee along itum kangmai pondu chairman kai pongteron GS kenala danglok da kaprek itu decision committee long sub committee asam dak itum singpon lo sompen danglok si kene bangke finance committee itu chairman lang itu timung sa konsentu teng Denarong pen Bikram Teron Karbeng long live KSC Inglong pho arorim kapang tang ponjia phan kedam tang arkoni phai khri isyarni arlong chuhu apar rang sali aro kesengpon KSC parta khai kache songkar japon thip thek je phan than pare tekan News Text Report Karbeng long live Kedam tang arkoni phai khri hini ani bormanthi pathua klamalong kebangchi thang ni phai isyarni karbi sengkan kimika talon ponjaphan kachithan chimomamai kapadopon Tirikam amai phu sundor inti kachiphan pu ponamai long chunbang chesong kuru rong pharpen mai ke pha alam the klardak pen pachini ponno Mailong KLA Abidisar Barim Inti SGB Borsing Bay Rohini Bay Sardili Bay Kavi Rongpipi Rani Bepi Lepen Penangan Manpeng Kedo Abang Photomda Chitongdon Mailong RD Doklong Pen Kebangji Thang ni Phai Isyarni Karbi Sengkan Kimi Alir Achampen Katalondon Pami Thek Japan Kachithan Chimum Lepen BD Sore Kachapachoy Padopon La Sophie Mailong Methang Khaya Jutang Kapathu Kijoyaron Anke Padupompo Lapen Un An Pen Methang Apendeng Kaching Thang Paklang Ponangji Kicho Kijun Hitikulat Kibi Lapen Kilun Kekan Anparta Ajo Lutunajo Kapadupon Jita Mailong Chedon Sarpen Cheparai Ponsi Sai Angdeng Mesen Pen Pachon Pondo Hello Ladak Bormantiang Kang Kedo Rong Potrok Bukajana Long Karbi Kedoan Singrum pensi Nilitum Aningkan bang setame Sengkan kimi karbi sengkan kimi talon penbon
lasi karbi singkan kimi katalon pon piningan ningkan troksi mate ingdeng troksi pleng poniklo lasi bangso katalon along mesen pen katalon pon thekji phan labangso si nilitum chingwai poniklo keching si labangso kachingwai mate nilitum bangkhu ame kachingwai pon keching si glo pini lasi labangso me pen nilitum choningri pon kangtung mate nili jongjung masih name choningri pon kangtung la kela hello bangso singkan kimi katalon Bokajan pen ananterang Karbenglong live. Karbenglong Labor Union Kheroni Labor Union aro Jengkro arongalong Sengponsi Jakongka Cheperangpon. Nili tum la min center ma nili tum Sengpon energy gasi nili tum Karbenglong kedua ratan sita nili tum kachin ek tum sigyong lang lapot si nili tum pini la bangsu Kheroni hawar long si tame nili tum committee na geseng fansi nili wangnang ko lo lapot si Labor Union pu itum Karbenglong kedua ara si tame kachini aji fan kapan ke nili tum la bangsu Labor atum si kemang pon lagi nili tum kiduk kelak lapan ini jangri pen ke cenglok ke nili tum la bangsu Labor Department si nili tum hang pon lo lasi anutin atum si tame nili tum phan gosol siang song pon thekji nili tum pini Kheroni hawar long tame sorform pen kalu mate Karbenglong Labor Union form relo pen mohedong presiden tame dimesen alang litum tham pon lo pen limata alang litum long ba labangsu karbi anglong Labor Union long kam cerap duni pusi vice president pusi dengun lapenge labangsu Labor Union pen ke damtang ke thedulong ke Karbenglong arlu Kheroni pen Mohanteron Karbenglong live. Alang limen laki long timung rongarak ronghang rongbong along alang li sai arpu laki killing artu alin dokpo bonta alang li labang so per thelong pen heloving aboha longan sangtet chuhum tanglong ar koi ni phai ke bada por phai isi tili chera por alang li bang so per the along pen che uponik lo karlitang long timung alang li inut karbi bisar kidar nim rokom arona jotang hai hui pen chepate bok het abang phubino Bisar ka orabom rongarak ronghang rongbong artu pli angbong pen inut abarem thektik alendok populote alang lihelo kiling artu alendok bo apuna chak nangki mando nadim laki lakha serkep amreng constituency angkang baida sentara longpen labang so alam alang litum ahembang inut mohan singh timung pen Karbenglong life ka homridam hot nang pachindo long timung kiling lindok alangli rongarak ronghang rongbong along lindok po arpugi khipon apor laki ningkan phlike paporan plenglo alangli sangtet kadure angbong sita rongarak ronghang rongbong along aser arupensi alangli puthot rong cheboy longno nili sarbora lo lindok po ke si alangli rong cheboy alake Januari tarik kep baji sia porsi siboilo nasi alangli sami aser arupensi thilo alangli bangke dak rohong bong pinpunang the cheng pen non pinikit pini mekji an bangke mane nikan plike artan nang plengtang lo nasi angke thek lapen amekji an nikan pharui sira nikan koyan pini arnian artan nang plengtang pini nili punu ke baida hansigang murarong pensikiwa amasi alangli alangke lindok po bini ni tuma khaya phan pusi lindok po nang chudun lo ni tuma khaya farman an ka alang lindok po ke chogi cheng pensi pinia ni an ningkan plikable atlo ningkan plikap lindok po barim lo kedam tang rohang lindok botai phochi lardet pena fisita alang ke lindok po nang dudun bom lang Bisar ka orabom rongarak ronghang rongbong along kiling lindok po ason bangso berthepen kachonang ajok
Samsung Hanse Perangke pen ning duk chipi pon alangli long lindok po arta kyong dung pen alangli piniarni alangli chomi phangmi aman aser pen tikuk ke pin pen aman aser pen chomi phangmi per chirablo alangli ladak per thedu tik hota alangli ko anone karkli ka pheyu pinne ka chingki ka chethan bisar ke darta alangli penaan nang than pen nilitum kroi pen nilitum la so lam pen bini pen ke nilitum la so long le nok po ki thi pen nitum dak ro harong bong rong ara kri chu bang phli la pen senon mi artu phera dona asap ning oi pen sinilitum nin hon duk chi pi pen si bini alangli News report rong bong terang Karbeng long live Pinia Adap Abirta ke lapon sakang tonik lo domi thakmi Kardom